U životu uvek postoji nešto što ne možemo. To ne sme da bude razlog da ne uradimo ono što možemo. Ako vam se čini da to ne menja ništa, varate se. Manje od 30% teritorije Srbije je pokriveno šumama. Zamislite da je mnogo više šume koje su dom za brojne biljke i životinje. Šume ublažavaju klimatske promene na najbolji način. Zamislite grad sa puno parkova i ulica punih drvoreda, prekrivenih gustim krošnjama, koje nas štite i od kiše zimi i od sunca leti. One oslobađaju kiseonik, a upijaju ugljen dioksid. Da nam klima štima.